Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, tabi sama ujung minggu sama betemu kitai ba program ensera enggau jerita tuai kitai baka ke sekali tu ngambi ke bisi dikena kitai beperindang lebuh maya kitai kelepa ujung minggu ni. Engka bisi kena mindah tauka kita mindah kini ke kebun turun em tau engkah ba kambut baju menyadi aha lak ke ati diri RTC kuchah-kuchah bensera ke kitai. Enda nemu ni penyampau tusun lagi danjung ku ke sehari tu kala aku bisi awak. Nya alai aram kitai mendingka tusun ke 15 Kayau Janan Ngulang Layung tu ke ditulung bala ari Emperan Panggau. Aa sida nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan aram kitai mendingka tusun ke 15. Nyadi ba ujung tusun ke 14 kitai bisi tanya ku dia neh lalu bisi mega sekeda nya nyaut. Huh. Utai ke bemunyi lebuh maya Bujang Lang Kenikau ke manuk labang ke langit. Betul ambu bala kita menyadi. Nya manak seduai iya benang mas ke benama Nyambar Menau Lelang. Nyambar tu enda sengapa orang tu ngagai kita ke baru mending ke ensera tu engka kita enda tetemu ke ensera Nyambar laban uhh ensera nya suba bisi udah nadai agi dalam channel kitai semudah channel kitai ke dadu ke baru deh. Nyadi nyambar tu ngembuan ilang seribu taun. Suba nyambar kala udah ada dulu de langit din menyadi bujang pangka bena antu tasik. Nya alai nyambar dada ke benang mas iya nyambut ilang seribu taun laban nya danji nama nyambar. Mangah nyambar tu bendar iya menyadi. Au aa. Betul saut kita. Terima kasih peninga. Nya alai kitai nyambung panjai ke agi. Sepengudah nyabur sebayan ke ngengkah kaki orang ke ngerara apo. Nama nya bujang pangkung tekalung dah tubuh besai tang lemi patung. Kala udah kitu. Apo bala orang tu nya pia. Pia deh ku jaku. Lebuh nyebur sebayan ke ngengkah kaki iya, enda iya lalu ngerejat. Taja dalam ati iya bisi angat. Enda ke kejah kaki iya detanju. Tang orang meda ma tenju bentur tanju ajung abung ke ajung. Ti ajung nyu ajung raja burung ne menyadi aki uchu aki lang. Ila meh kitai ninga ajung. Sabar dulu au. Ah. Nya alai ngenang ke nyabur sebayan ke ngenatai ke diri empu. Orang bukai nya bejaku tentu iya mega bejaku. Ni tau nadai iya ke empu cherita DPL Danji Panggau Libau tu. Nya alai pengelama iya ke merening orang ke mua ke ari ulu, ditengah mua ke ari ili dipeda iya entis mega bekenya bediri ditisi abung. Abung mega dipeda iya, sigi enda bemunyi enda bejaku. Palik iya mega kili iya meda ngemayuh nya ga mensia. Pungka lelaki enggau orang indu sama bisi bepegai ke duku maya nya tengah malam tu. Nya alai nyabur sebayan iya lalu bejaku. Betemu baru kitai unggal abung. Nadai salah mega ga kami tu dipadah dikangau. Nya kami datai baru. Tak penatai kami ke sekali tu abung. Bisi ga penyelai iya. Tang penatai kami tu disangka enda kami belalai. Laban kita empu ke ngasuh ngangau. Kati ko menyadi kami enda ngangau. Kangau ke kita malam, kami datai malam. Enti dikangau ke kita siang, kami datai siang. Laban munyi ku jaku kita gabung. Ooh ditu lantang ati ku ninga laban kita menua tu ukai sengapa lelaki orang ke lelaki ukai sengapa indu orang ke indu. Orang ke enda kala bula ke semaya. Huh. Manah kita menua tu. Nya alai aku mega enggai natau natau enda madah. Kami menua mega ukai orang bula ke semaya. Delangkau umai abung kitai kala betemu. Dia da menyadi aku betukar. Ditu aku mega enggai enda madah laban kitai enda tau bula ke semaya, enda tau bula ke jaku. Enggai ke pegila lusa kami tu ngemula kita nya alai berengkah hari ke diatu sama enda tau bula kitai. Ditu meh aku enggai enda nyebut enda tau enda madah. Suba bula aku laban kita mega kala bula ke semaya lebih agi abung lebuh ngenatai ke diri empu de menua ke dikayau kita dikayau lus kayau tus nyentuk ke tuai sida iya parai pala lalu deringka. Penatai kami ke sekali tu abung ukai dulu ke janan nya janan di tentung lala kala bambu madi. Nya ah. Orang ke danti kita, orang ke kelalu selalu disebut kita Lang Layung. Ke naban ke bini di Inah, pia mega iya naban ke anak di Endu Seligu mua hari. Nya Lang Layung. Enda bula sigi nama amat. Lalu aku enggai enda madah kediri. Suba kita ngelala aku. Enggau Bujang Pangkung Tekalung. Tang nya semina nama nyaru aku aja. Ooh mayuh nama kena aku nyaru dini-dini menua. Tang kemalam tu laban kitai udah bejanji udah besemaya enda bula ke pangan. Aku tu ukai ra bukai. Ba menua nuan abung aku nyebut, Nyin langit tu tanah. Aku memparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Anang nguji nguti aku, sigi nya megela nama aku, nama ke bendar aku sigi emparan. Nya alai penatai kami tu abung ulih dipadah ke magang-magang. Enti diminta penatai kami tu dasuh dari langit enda bula. Kami tu mega ari langit. Penatai kami ari menua Panggau Libau Lendat Dibiau Jilai Isang. Lalu bisi mega bala tu datai ari langit. Anak Raja Langit enggau indai iya Rani Singka Mega. Nya meh Bujang Lang laki indu Benang Mas nya enda bula. Tang depeda di sekali tu kami datai ari tanah. Nya mega enda bula ke disebut menua Emperan Panggau. Ngambi ke pegila lusa, kila ila kita nampung jaku nya. Nya meh penatai kami. Oh kami ke datai tu enda kami ngayah ke diabung. Enda sengapa orang debai kami. Nya tuai rumah kami. Pia deka nyebut sebayan nunjuk ke ngagai uncha. Iya ke bediri terubah au ba pun pejalai nya tadi deh ba pun penatai bediri bentang babi belang. Nya alai ditunjuk ke ngagai uncha. Iya lalu nyambung jaku nya baru. Nya meh tuai rumah kami tuai rumah Uncha ke megai kami di menua Emperan Panggau. Penatai kami tu ulih nyadi mayuh kebuah enti kita deka ngasuh mayuh ulah. Teti kita siti ulah dia da penatai kami tu semina siti pekara aja. Beketu ketua Abung. Ari chara kami ngenatai kediri empu, engka kita serumah ditu ngasaika penyelai udu. Sigi amat kami enda belalai. Nama selalai ke nya deh ngambika sama enda bula. Kita ga meda. Nya alai enggau tu aku enggai enda madah. Janan tu manak tuai rumah unsa. Ke dekalah ke kita udah ditachah ke kita da menua ulu Batang Tapa. Penatai kami tu ka ngambi pala pala ke udah diringka kita kelebih agi pala Tuai Rumah Unsa enggau bini iya. Laban pala nya enda tau enda dibai pulai. Enti kita nyerahka nya enggau chara muntang, chara mudah, chara bebaik. O bebaik kami abung. Enda kami lebih, enda kami lunggar ari nya. Nyadi kenu ku di malam tu engka di ngangau kami. Kena ngatur pengawa di ka jadi melaki bini enggau menyadi kami. Oh enda nya. Enda nya bung. Laban di kala udah naban ke Inah. Inah nya suba agih jadi enggau Janan. Pisang enda dasuh bebuah dua kali. Nya masai enti orang dikesayau ke kitai ditaban ke orang. Tu baka nuan ngasai ke inah ditaban ke orang. Di ngasai ke endu seligu mua hari ditaban ke orang. Diatu kami naban ke madi kami pulai baru. Nya alai, chara di ngereja pengawa udah dibalas kami. Pia ku Nyabos Bayan bejaku, peda da endu benang mas lalu nyingkang kaki. Iya lalu ngalih ari sepiak sida nyabur sebayan nadai di tengah agi tengah tanju nadai. Iya lalu ditisi emparan nyabur sebayan naka iya empu. Huh. Nya. Nya asai abung. Ba mua di orang ngambi menyadi di nya pulai baru. Ngedi suba ditaban ke di lari di suba. Diatu tu bala nyabur sebayan berantu agi ridi. Ba mua mayuh nyabur sebayan ngambi menyadi iya endu benang mas. Anang kedi abung. Enda indah aku ke ngaga ensera tu enda ulih ngambi endu benang mas. Betul menyadi aaa. Tau mending ngambi nengka betemu enggau nyabur sebayan. Kenya reti iya. Nya meh sida nya serumah ninga jaku siku nya tadi ke madah ke terimpu emparan nyabur sebayan apu. Di jara. Gela nya udah tepantup endar nya. Huh. Enda tau duti ngasuh danjan munyi ku aku sigi parai. Tang bekeni pemarai kita dia enda nemu enda kita meda. Laban lelaki nya tadi nadai ngemai senyata nadai ngemai ngepan pengayau. Iya ke peda sida diatu, iya ke nadai ngemai duku. Uncha nyabur sebayan. Sama enda betangkin ke ilang tangkin ke pedang nadai bebai ke terabai nadai bebai ke gansai semua sangkuh nadai. Huh. Nya alai Bala bukai nya tadi ke nadai munyi sida serumah meda utai ke tak berantu gaya nya baka nya. Uh, ti aku enda maku berani peninga. Kapa bejaku nyamai tama ke bilik meluku tinduk bepua. Kira agi berani nya. Huh, nyamai terjun enda betangga ngelari kediri empu. Orang ke madah kediri empu ari menua Panggau Libau. Orang ke madah kediri empu datai ari menua langit. Enti deh enda nemu reti jaku nya ka agi ke dibeli sigi dada. Minta ampun menyadi ngena leka jaku nya. Amat jaku aku neh. Udah orang madah ke terimpu datai ari menua Panggau Libau enda agi dada deh baka nya. Nya mentis meda abung kena bemunyi nadai bejaku. Ooh laban iya ke ngasai ke terimpu ke tulung gerasi kenu ku jaku nya mentis mansang ke mua. Enti enti ti dia namin meh kepulas ku pending dei enda mending mending. Nya alai mansang iya kenu ku ensera. Dia iya lalu bejaku munyi tu jaku entis. Amat pama penemu kita nunggal. Huh. Badas penemu kita. Pia mega utai ke gembar tubuh penatai kita mega raya dedinga udu. Ahh. Ditu dulu meh kita unggal ka penda disambut da tanju. Bekeni ku kitai tu. Ti penatai kita nya badas kenu ku kita. Huh badas meh nya. Ti penatai kita enggau chara kena badas. Nadai mega ku enggau. Tama unggal, tama dulu. Tuai kami sigi enda bejaku, iya sigi ngasuh aku bejaku. Jarang bejaku tuai abung kami. Lalu lalu lalu. Nia lah kitai bediri dedegi ditanju ditu. Kami menua tu sigi bebasa ke orang. Lalu unggal, lalu wai nyabur sebayan. Tama unggal emparan tuai rumah uncha, tama. Lalu ke rumah panjai kami kitu. Tu ruai bisi endur kitai berandau ngatur semua utai. Pia ku jaku Entis. Hah. Ba iya manah jaku nya menyadi tanda nemu jaku nya nyindir, teriri tauka kena nguji. Nya alai kitai tetap nemu bekeni baka iya enggau naka ulih aku ngagi nganjung. Au ah ulang baru seraya ke nganti ku nganjung enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.